Biă ră hĕt teo anai hă. Anai, Yuan laĭ dah kâo ră ruai anai, hŏ năng yơh. Ñu djơ̆ anai pơ kơnuk kơna, djơ̆ anai pơ nhà nước. Anai. Tơdah arăng mơ̆ng anai, arăng ƀu khăp ôh, arăng ƀu čang ôh, čang mă kâo čang ngă lĕ. Anai tơhao pơtih lah. Anai anai mơ̆ng djă mă, mơ̆ng djơ̆ djơ̆ čang mơ̆ng kap. Kâo ră ruai anai wă, čang brơi kơ ayŏng adơi plơi pla ană tơring ană pơ Việt Nam dih. Mơ̆ng pơ đang Canada, Phần Lan, Mi anai gơ̆p ta Jrai ƀai ta anai. Čang anai thâo hluh anai rai dŏ ta, thâo pap anai rai dŏ ta. Anai yơh laĭ tơm čuen quá khứ lĕ ngă ƀu djơ̆. Ta weh ƀu keh ta anai lui goh weh, tơm ta hnal ta tơjuă ngă gleh teh poh. Tơ anai tơ dih. Ta hiăp djơ̆ ƀu keh weh djơ̆ ƀu hiam. Ta anai lui. Mơ̆ng anai pơ anăp wă. Ta thâo hluh anai rai, thâo pap anai rai ta dŏ ta dơ̆ng. Anai wă. Kâo čang ră ruai mơ̆ sa anai, ama Thom, gru met kơ kơ dua arăng wă. Ama Bo Siu Kai hăng. Plah mơ̆ dŏ pơ trại pơ Phnom Penh Campuchia anai. Kâo ră ruai ƀai gru met kơ mơ̆ hlâo hă. Ră ruai ƀai gru met kơ wă. Ia tŏ mơ̆ng tơm dih wih ki wai. Kâo gah yơh thŏng mơ̆ đang yang wang kuang gah. Lu mơ̆n, ană plơi pla, ană tơring ta khăp ñu, pơeng ñu, mơnê ñu. Wah tơ ñu. Mă lu đĭ mơnuih areh ñu, ƀu khăp ñu, dah ñu ƀlŏr, dah ñu mă bruă ƀu sĭt. Dah lu đĭ. Anŭn. Anai kâo tơ̆ng wă, jing dah djai kâo, djai kâo sek lăng blang đĭ hă, kâo anai tơkrah đôč. Kâo čang brơi kơ ană plơi pla ta hluh rai dơ̆ng. Ƀai kơ laĭ mă bruă ƀu sĭt, laĭ ƀlŏr wă, yơh anai. Ƀơi kâo hmư̆, kâo hmư̆, kâo ƀuh, kâo ră, kâo hmư̆, kâo ƀu hmư̆, kâo ƀu ƀuh, kâo ƀu ră ruai hă. Laĭ kơ mă bruă ƀu sĭt laĭ anai. Thŭn 2001, thŭn 2004. Ia bah gru kơ kơ thâo ană plơi pla, ană tơring tơrang đang dêh ta. Thâo tơgŭ ƀu tin. Tơgŭ ƀu tin ia hơget, ia hil Yuan tơjuă ngă gleh teh poh toh Jrai. Sa lah tơlơi đaŏ. Yuan tơjuă mơnuih đaŏ. Dua arăng wă. Yuan mă lŏn ia, lŏn ia sa lŏn čar ta. Kruh wă mă glai jah nah jek ta mă yua lê tê o čĕ čan ta. Čim brĭm ta. Anŭn jing dah gru met kơ kơ ñu pơgơ̆r. Čang ană plơi pla tơgŭ, čang arăng thâo, čang ñu ƀuh biă. Anŭn. Anŭn. Mă gru kơ kơ tui kâo hmư̆ ană plơi pla ta ră anai, ñu thâo ană tơring ană tơgŭ wă. Tơdah gŭ ƀu tin wă, separ ană krăp, kruh pơ čĕ grông, kruh pơ trung tâm Pleiku hă. Anŭn, mă tui luč wă ană plơi gŭ ƀu tin wă laĭ separ ƀu ƀuh ôh, quốc tế ƀu hmâo nao su, UN ƀu hmâo nao krăp ôh. Anŭn, ia anŭn ia ană plơi thắc mắc anai, ană dŏ laĭ kơ ƀu sĭt ôh, laĭ ƀlŏr. Anŭn. Anai jing dah kâo tơ̆ng hă. Kâo trah lui laĭ brơi kơ ană plơi pla ta tơ anai tơ̆ng. Kơ ih ră kâo ƀlŏr, kâo ră ƀu ƀlŏr. Arăng ră kâo bruă ƀu sĭt, mă kâo laĭ sĭt. Anai, ia kâo ră sĭt yơh anai yơh. Tơm kơ ayŏng adơi plơi pla ta ƀu tin kơ 2001 kơ, truh 2004 kơ. Tơdah abih bang ta đĕ koh pơ Campuchia, čang mă kâo ƀu hmâo nao ƀu tin ôh, kâo ƀu thâo ôh, kâo ƀu hmâo tham gia pơ anŭn. Mơnuih yua glai glô, đŏm yua lua čĕ čat, thâo hơget. Tơm ană plơi pla ta tơring kơ, plang ƀu tin kơ, đĕ koh pơ Campuchia kơ. Kơ ră pă hă. Hloh koh pơ Mi, hloh koh pơ pă. Anŭn lah. Tơdah ta đĕ koh pơ anŭn, čal anŭn kơ. Mơ̆ng anŭn ñu đĕ laĭ krao pơ năng gơ̆p ta đĕ čal anŭn kơ hă. Mơ̆ng ñu kơ nao pơ Mi, nao pơ Mi jăk yơh. Tơm mơ̆ng kơ nao koh. Mơ̆ng laĭ krao pơ Việt Nam hơi hương wă, lu mơnuih anŭn čĕk ană anai, ană anai. Čeng sang anŏ, čeng ană plơi pla, čeng ană tơring. Nhất là phŭn ñu, ană Yuan laĭ lu ñu kông ít, ñu đĭt nhiều, anŭn yơh phŭn ñu yơh, wơ̆t laĭ krao pơ plơi ta yơh. Tơdah ñu čang nao, nao jăk. Anŭn lah. Quốc tế anai su UN nao truh čăk pơ Trai, pơ Campuchia, pơ Ban Lung kơ, pơ Nakari kơ. Ñăn goh, yơh ƀuh yơh. Mă ñu ñăn goh wă, rai goh pơ Mi. Ƀu hmâo hlơi đĭ xe nah, anai yơh, gơ̆ anai, Rơđê laĭ, teh lŏn. Rĭm rai pơ Mi anai, leng đĭ xe ƀar soh đôč. Anŭn gơ̆p ta mơ̆n năng đa anŭn dơ̆ng. Ƀu hmâo laĭ hlơi đĭ aseh thâo, đĭ Honda thâo, đĭ tăng wang thâo, đĭ xe jeep thâo, wăt thâo, đĭ xe buýt thâo, đĭ xe hang thâo, ƀu hmâo. Đơ̆ng nge tŏ, mơ̆ng nge truh mơi prŏng, mơi prŏng truh tơm hral truh pơ tha. Đĭ xe ƀar soh đôč, dôm rai pơ Mi. Truh anai anai nao Canada, nao Phần Lan tŏ. Đĭ xe ƀar soh đôč. Anŭn lah, ta thâo pơmĭn yơh anŭn, ta thâo hluh yơh anŭn dơ̆ng. Anŭn. Sa dua dơ̆ng ană plơi wă ñu čang anai, čang xe ƀar nao truh pơ čư̆ grông, nao truh pơ trung tâm Pleiku, nao truh pơ amăng gŏ kŏ sang yang rông anai. Tơdah ñu nao pơ truh pơ amăng gŏ kŏ sang yang rông anai, pơpă hmâo sân lĕ, pơpă hmâo dang xe ƀar lĕ. Anŭn dơ̆ng, yơh mĭn lah anŭn, dah hluh yơh anŭn yơh. Ană plơi pla rai yơh. Ta anăm dah laĭ dah ƀu ƀlŏr, laĭ dah ñu ƀlŏr, laĭ ñu ƀu sĭt, sĭt, sĭt wăn. Tơpă dơ̆ng. Anŭn yơh. Ta khŏm đĕ, tơdah thŭn anŭn kơ hă. Thŭn 2001, 2004, tơdah gơ̆p ta đĕ goh, arăng ñăn goh jak tĭ. Anŭn lah. Djai kơ čal mơi hă, đĕ truh pơ Campuchia, rai truh pơ Mi. Jên ƀu hmâo. Ăt jên quốc tế, jên UN mơ̆n kơ yua lah. Jên Mi mơ̆n lah. Brơi ta đĭ xe ƀar lah. Truh pơ đĭ xe ƀar blơi wĕ, arăng blơi brơi wă. Anŭn nah kla laĭ, anŭn nah ƀu hmâo kla lah. Djai kâo ƀu hmâo tơ̆ng krah lah. Anŭn ta ƀuh yơh. Ta laĭ ƀu sĭt dơ̆ng, tơpă dơ̆ng. Anŭn, djơ̆ hnal ta mơnê ñu, ta pơeng ñu, ta khăp ñu, anŭn lah. Ta plư ta laĭ dah laĭ ƀu sĭt dơ̆ng. Hiư̆m thâo ƀu sĭt lĕ. Ta čang xe ƀar nao truh pơ xe gŏ kŏ sang anai, hiư̆m pă lĕ anŭn. Ta khŏm đĕ yơh. Anŭn kâo ră ruai, ƀu djơ̆ lĕ kâo pơpăr thâo gơ̆p ta đĕ anai, ƀu hŏ kâo ră laĭ čal anŭn kơ anai. Sa dua ta mĭn ngă. Truh ta pơdjai gŭ čun sa hla ƀâo ta gŭ krŏng hăk ta mơ̆n tơl ta laga hă. Ta pơtih ta, ta ngă ga đa rŏng sang anai wah. Ta jrô ia klăm guah kah hrơi, klăm guah kah hrơi wah. Tơl ñu glông, tơl ñu pơboh wah. Ta čang ñu nao mŭt la gŏ ta anai. Dŭm wơ̆t lĕ, ta khŏm krŭn nao pĕ ñu. Ta khŏm krŭn nao, djơ̆ ta, čăp ta djơ̆ ơ̆t, djơ̆ ơ̆t. Čăp ta djơ̆ jan, djơ̆ jan. Djơ̆ ngĭn, djơ̆ ngĭn, anŭn lah. Ƀu hmâo hiôk ôh lah, anŭn hnal ta pơla, ta pơdjai hă. Anŭn. Kâo khĭ ta krŭn nao pĕ ñu djơ̆ ta bral ngal. Gŭ la kĕ, gŭ lĕt đat ta, dơ̆ng klŏ gŭ gai, klŏ gŭ grơi dơ̆ng lah. Nim kơ huĭ gŭ atâo dơ̆ng lah, mŭt pơlăp lah. Anŭn hnal ta pơla wah anŭn. Ta čang laĭ dah ñu đĭ nao pơ gŏ ta, ta ƀơ̆ng đôč ƀu hmâo ôh. Hrup djai ta kơ kar kaĭ mơ̆n. Ta khŏm đĕ, đĕ nao Campuchia kơ, anŭn arăng thâo nao ñăn, arăng thâo nao tŏ ta. Ta mĭn anŭn, ăn thua kơ ta đĕ lĕ, hrơi dua hrơi, djai kâo kơ dua hrơi tŏ, truh pơ mơ̆n. Anŭn lah. Gĭt hmâo ta truh gĭt. Pung arăng nao brơi, xe arăng nao pha, ia ta arăng nao čoh brơi ta, UN čem ta, rĭm hrơi, rĭm hrơi. Anŭn, hiư̆m pă dơ̆ng ƀu sĭt bah lơi lĕ. Mơ̆ng bah mơ̆ng gru mĕt kơk wah lah. Anŭn, kơ čang ayŏng adơi plơi pla ta hluh yơh lah anŭn. Lô, yua kâo ră ruai anai, yua tơm brơi kâo hmư̆ mơ̆n, tơm dih kâo hmư̆ mơ̆n, čăp kâo yua ngui. Lah kơ ih anŭn mơ̆n nah laĭ, anai arăng ƀu dŏ ta. Năng kơ sor kơ kơ ƀlŏr laĭ ta, thâo arăng ƀu tĭn. Laĭ xe ƀar nao krăp, quốc tế nao su UN nao krăp, pơƀuh. Ƀu arăng nao krăp wơ̆n, tôm nao tơđing arăng đang dêh ta truh anai anai. Laĭ kơ xe ƀar soh đôč rai pơ Mi, ƀu hmâo hrăng mơnuih tơdah anai xe kơnah ƀu hmâo yơh. Anŭn, čang ayŏng adơi ta mă hluh biă mơnê ñu. Anŭn čal kâo ră nao, lu mĕt kơ kâo hă. Anai kâo ră nao ƀai mă ƀô tơ̆ng, siu kai tơ̆ng. Lu mơnuih dŏ kẻ thù, mơnuih dŏ hyu hel, laĭ ƀai sŏ krơ̆ng pơ trai kơ. Hơnai, ƀai krơ̆ng pơ trai wă, đơ̆ng kâo nim kơ kâo tơ hel đĭ, ta mă siu kai, phuč pơteh, phuč pơteh đĭ. Čang mă truh anai kâo rai pơ Mi anai, kâo ƀuh laĭ djơ̆. Arăng laĭ ƀu djơ̆, laĭ djơ̆, arăng laĭ ƀu geh, laĭ geh. Jing dah kâo mơnê laĭ ñu dơ̆ng. Anŭn lah. Ñu sŏ krơ̆ng wă, anai. Ƀu djơ̆ laĭ mơ̆ng ñu mơ̆n tơ hmâo mơ̆ng bah mơ̆ng pơkŏn mơ̆n kâo đaŏ anŭn mơ̆ng gru mĕt kơk mơ̆n. Anŭn lah. pơpho brơi lăn glông ñu čang ngă tui anŭn mơ̆n. Kâo lăng djơ̆. Yua ta đĕ wă. Ta đĕ mơ̆ng plơi ta truh pơ Kampuchia wă, ta nao khai pơ UN, khai quốc tế wă. Arăng ña ta, arăng phỏng vấn ta. Ƀu djơ̆ laĭ, ôh, mơi čang nao pơ Mi dih, nao su jên kăp prăk su lah. Nao su sang anih, su xe cộ mơi lah. Mơi čang nao ngă pơ krong sa lah. Ƀu djơ̆ anŭn ôh. Ƀu djơ̆ ta khai anŭn, tơdah ta khai anŭn, ta ƀu kruh. Hră mơnuih ƀu kruh wă, laĭ goh Việt Nam. Yua ta đĕ wă. Sa arăng tơjuă hnal đaŏ, dua arăng wă. Ta rơngiă lŏn ia ta, rơngiă čĕ čan, rơngiă čĕ mơ̆ng glai glô ta. Kơ arăng tơjuă ngă kleh ta, pơh toh Jrai ta. Ta ngă ƀu djơ̆ anai arăng mă, ta ngă ƀu klă anai arăng ba nao ta sang tù, arăng su ta ba nao ta sang mơnă dơ̆ng. Tui anŭn lah, arăng ƀuh goh hơget. Lih anŭn ta hloh. Yua sa dua arăng wă, ta laĭ ta khăp lŏn čar ta. Ta khăp ană tơring, ană plơi pla ta. Jing laĭ anŭn wă, ƀai gơ̆ mă ƀô̆ sô̆ ta krơ̆ng. Djơ̆ mơ̆n sô̆ ta krơ̆ng lah. Ta krơ̆ng năng arăng thâo krăn laĭ ta khăp ană tơring, ta khăp ană plơi pla, khăp lŏn čar, ta krơ̆ng. Arăng thâo krăn. Mă trơ̆k sa ta khŏm đĕ yơh, ta khŏm hloh. Čang mă ta khŏm krơ̆ng djă djă. Đơ̆ng ta krơ̆ng hia thŭn, ta thŭn ăn thua hơget. Ƀu kơ ră, rơ̆k arăng dŏ nao brơi, asơi arăng dŏ pha, ia arăng dŏ nao gŭm ta. Arăng ƀu brơi ta djai klă mă lah. Ta dŏ đă lê ta ngăn. Quốc tế wă anŭn. Kơ yua ta. Anŭn čang kơ ta hluh. Ha, rơ̆k ră lah dih. Anai reh siu kai ta mơnê laĭ ñu. Ƀu kâo kơ kâo čang pơtaih ñu lah. Kâo hyu ñu krŭp yơh, thâo kâo krŏp. Mă kruh kâo rai pơ Mi lah. Mrek, kâo čeng yô yô, čeng ngŏ, ơ, djơ̆ lah, djơ̆. Jing lah arăng laĭ chính trị. Hai, anŭn, hă, rơ̆k ră lah dih, kơ ta, tơdah či ƀuh siu kai thâo, ƀuh lơi thâo mă bruă tơm kơ ñu, kơ ta mơnê ñu. Ƀu djơ̆ laĭ ñu, thâo ta krŏk ñu čang yua hơgrê ñu, čang ang hơgrê ñu ƀu ôh. Ñu čang abih bang ta, čang arăng thâo, sa dua tơ̆ng mơnuih mơ̆ng rŏk nao kơ, ñu arăng dŏ ñăn ta, arăng khăp ta. Arăng yap ta mơnuih thâo khăp ană tơring, khăp ană plơi pla, khăp lŏn čar. Arăng yap ta anŭn. Tơdah ta, nao, kơ kâo čang nao pơ dih đôč, kâo čang nao pơ dih đôč. Nao gru mĕn kŭt laĭ čơ čăk. Laĭ ta hloh, laĭ ƀu hloh ôh. Anŭn, pap ñai hă, kâo anai hiăp, pơhloh kâo pơglok anai. Rơkâo kơ ih pap ñai brơi. Anŭn, hluh wĕ kơ ta wĕ. Sa dua wă, ñu kră lĕ ƀai tuč dơ̆ng. Ƀai gru mĕt kơk dơ̆ng, wơ̆t lĕ gah anŭn. Krô kar anai dơ̆ng, anai gru mĕt kơk djai wă. Tŏ lu tơpul tổ chức dơ̆ng, mă bruă kơ chính trị anai, tơpul dih, tơpul dih, tơpul dih. Anŭn. Tơdah ta wơr lĕ gru mĕt kơk wă. Ta čoh group thâo, tơdah ta hmâo văn phòng, ta hmâo hơget thâo, ta hmâo trụ sở thâo, đơ̆ng pôl anai, pôl dih, pôl dih. Ta kơ khăp tŏ hơgrê Abraham Êñuôl kơ đôč. Ta dŏ ñă kơjăp anŭn yơh wă. Ta wơr lĕ gru mĕt kơk wă. Tui ƀu djơ̆. Pô ñu gru Abraham Êñuôl kơ ta dŏ ñă kơjăp. Gru mĕt kơk anai. Ta wơr lĕ wă. Ƀu djơ̆ ôh. Djơ̆ anai lĕ. Ta thâo nao, djơ̆ arăng ngă leh prŏng, thâo ngă hơget ta hơdơr, thâo nao čoh pơmơnga pơsat ñu, hoặc là tơdah ta hmâo trụ sở, hoặc ta tăm rup ñu dih, dua ñu tơ̆ng yơ̆ng đôč kơ lăng. Gru mĕt kơk lu ayŏng adơi plơi pla, yơh tuôm rơbâo. Hloh pơ Mi, hloh pơ pă, yơh lơi lĕ, yơh mơ̆ng tơlan bat ñu lah, ñu wah čong lan hlâo lah, jing ta bat tui. Anŭn tơl ta bat tui lah ta hloh ñu wah, ta wih lĕ rŏng ta wơr bĭt đĭt lĕ wah. Jing ta ñu pơiăk. Anŭn čang mă tơpul anai, tơpul dih thâo khŏm hơdơr. Anŭn yơh, kâo ră ruai ƀu hmâo lu hă, mă ƀu djơ̆ weh weh ƀu kih nah lui. Yơh kâo wă, gru mĕt kơk wă, kâo hơdơr kâo dŏ mơnê yơh, kâo mơnê ñu. Mă kruh anai anai. Yua kâo ƀu thâo gah sat ñu đôč, kâo ƀu thâo gah đĕ čih đôč. Tơdah kâo thâo wă. Sang anŏ mơi dŏ nao tep mơnga mơ̆n, dŏ nao čoh mơ̆n, kâo ƀu wơr ôh lah. Kâo hloh pơ anai yua mơ̆ng lơi mơ̆ng ñu. Đơ̆ng ƀu ak, ta laĭ ak, đơ̆ng ƀu djơ̆, ta laĭ djơ̆. Đơ̆ng ƀu rơnŭk, arăng laĭ ta rơnŭk wă, yua ta. Tui anŭn, ta hloh lơi lĕ, hloh yua mơ̆ng tơlơi mĭn ñu, mơ̆ng lan glông ñu ƀă lah. Ba brơi ta pơ anai lah. Anŭn yơh mă rai kra la dih, tơpul pă, tơpul pă. Čih, tổ chức tui anai tui anăm wơr lĕ ôh, gru mĕt kơk, phŭn ñu wai. Abraham ih ñu kơ djai kơ mơi anai. Ta ƀuh kơ ñu kơ mă ñu pơgơ̆r, gơ̆r geh thâo, mă ñu pơgơ̆r soh thâo, mă ñu pơgơ̆r ƀu djơ̆ thâo. Ta ƀu ƀuh. Mă čar gru met kơ anŭn wă ta ƀuh. Jing anai. Ta ƀu thâo wơr ñu ôh. Kâo ră ñu bruă sĭt. Yă. Mơi anai yang wang gah dơ̆ng lač ƀu sĭt, kâo ƀu thâo ta. Anŭn. Bye bye kơ ih. Tơdah kâo hiăp djơ̆ pơhloh kâo djơ̆ pơglông thâo. Rơkâo pap ñai ha. Rai kral adih, kâo ơi adai ta wai lăng abih bang ta, ta hiăp mơi nao rai, ƀiă ta nuh tuh khan mơi. Dôm ta mơ̆ng anai pơklon kơ hiăp djơ̆ ƀu keh găl, mơ̆ng gơ̆ ayŏng adơi plơi pla thâo mă lơi, mă lơi thâo ta, anai lơi abih yơh, mơ̆ng anai pơ anăp kơ ta su thâo khăp, thâo lăng,